Well, that was Mary Lovgreen, everybody. Should we get her down? Absolutely, dyma hi. Dead of an in. Mary Lovgreen. Hello. Helo. Chi'n iawn? Iawn, diolch yn fawr. Yeah. Croeso i hwb. Croeso i hwb, sut dwi ti? Iawn, Ti'n iawn. Yn dy diolch. Dead of an in. Goch. Fi'n iawn? Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Eistedd lawr. Eistedd lawr. Siamai? Mae'n gyfforddus. Ydy, mae'n neis. Rwy ti wedi cyflwyno ar Cymraeg. Rwy ti wedi gwneud cwrs hyffordd... Wel, cwrs dysgu. Do. Rwan ta, pam wneud cwrs ymarfer dysgu? Wel, oedd o'n rhywbeth o'n i wastad i bod eisiau wneud. Dwi wrth modd efo plant. A ddoth yr amser lle o'n i'n meddwl fysa fo'n ddefnyddiol cael rhywbeth arall wrth law hefyd. Felly, o'n i jyst eisiau mynd nôl i coleg. Eisiau mynd nôl i'r coleg? Eisiau mynd nôl i Aberystwyth am flwyddyn arall. O, Aberystwyth, coleg? Ie. Neis? Ie, gret oedd. P'un wyt ti'n hoffi mwyaf? Cyflwyno neu dysgu? Wel, fel mae athrawon yn gwybod, os dyn nhw'n gwylio, mae o'n lot o waith a fel mae cyflwynwyr yn gwybod. It's a proper job, isn't it? Ie. Dydy cyflwyno anodd ddim... iawn, mae'n gallu bod yn anodd iawn. A ddim yn gallu dibynnu ar fy sgil o fwydro. Waffle. You know, Waffle, you can't yeah. really I tend to mwydro. So do I. I tend to mwydro a lot. Chi'n methu mwydro y gymaint am gwyddoniaeth a deryddiaeth. But the thing is, with the kids, you are teaching. You've done a lot of presenting jobs, cyflwyno Raglen Planet Plant. Un neu pimp, wasn't it? O ti'n mwynhau y cyflwyno plant? Ond, dwi'n licio pobl ifanc plant, dwi'n meddwl maen nhw'n onest iawn. A mae'r hiwmor sydd gan blant, dyn nhw'n cymryd bywyd mor o ddifri, achos maen nhw'n ifanc, dyn nhw'n gwybod dim gwahanol. Ond mae agwedd nhw a'i gonestrwydd nhw yn gret, felly dwi yn mwynhau gweithio efo plant a bobl ifanc. Gonestrwydd, their honesty. Wyt ti'n wedi cyfweld ar mawr, Hollywood stars mawr? Ser mawr Hollywood. Ser mawr Hollywood, Wyt? right? Pwy ydych hoff? Os fyswn ni'n gorau dewis. I saw you interview Jack Black. Jack Black. That's a good one. Yn Dressed gret. as a panda. Fel y panda, ie. Wel, eis i hwn hefyd, dwi wedi fel hynny, ie. Ond y ffefryn i fi oedd Leonardo DiCaprio. Pam? Achos... Pam? Achos... Pam o'n i'n Simple tua 13 oed, o'n i yn caru Leonardo DiCaprio. Okay. A o'n i... Titanic, ife? O, Titanic, Romeo and Juliet. A ges i roi llythyr iddo fo yn y premier, o'n i wedi sgwennu pam o'n i'n 14. A nath o bacio i ffwrdd fel hyn. A nes i gael deigryn yn ysgol. Deigryn. We've had deigryn tea. Deigryn, tear, you cried a bit? Chydig bach. Professional? A bit of a cry. Joio. Rwy ti wedi gwneud lot o heriau hefyd ar raglenni i blant, ar y raglenni Cymraeg. Oedd na her arbennig, sy'n sefyll allan? Y peth gweitha nath nhw'n neud i fi neud oedd bita pryfaid. Pryfaid. Insects. Oh, really? Fel pick-a-mix o... But I'm a celebrity, get me out of here. Math o beth. Na. A dydw i'n licio pryfaid cop o gwbl. Oh no, pryfaid cop. Little pre-copping spiders. Oh, really? No way. No, wyt ti'n hoffi? Na, no way. I would Na, never. dwi ddim chwaith a bod yn onest, na. No, o ti'n teithio a lot hefyd. Pa wlad o ti'n hoffi fwyaf? Dwi'n meddwl mai gwlad Thailand oedd yr ffefryn, achos bod na amrywiaeth o fewn y wlad o Bangkok i le fwy coedwigol a wedyn yr treitha hefyd. Felly oedd gennych chi bob dim. Amrywiaeth, ie. A pobl garedig iawn. Pwy ydy'r hoff berson sinsir? Hoff berson sinsir. Fedra i'n dewis achos dwi'n teimlo bond cry efo unrhyw berson gwallt coch yn syth fel la. Dwi'n teimlo bod fi eisiau edrych ar ei hôl nhw. Ffefryd fi yn sinsir yw Sophie Evans yn Wizard of Oz. Sophie Evans. Dwi'n hoffi'r actor na oedd ar Homelands. Rhywbeth Lewis. I'm sure he's watching. He's watching. And I can't remember his name. Ond oedd o'n gracer. Oedd o'n lovely. Oedd o'n neis iawn. All right, chill out. Wow. Right then, okay, let's take the topic away from this now. Do you fancy a quiz? Do you like the quiz that we have on the show? Dwi'n gystadleuol. Cystadleuol. Competitive. Oh, okay. Da iawn. Quiz gwenyn geirfa, iawn? Lle mae rhaid i ti gyfieithu cymaint o eiriau a sy'n bosib
o'r Saesneg i'r Gymraeg mewn 20 eiliad. Dim problem. Da ni'n barod. Dwi'n Okay, barod. ti'n barod? Have you got the quiz questions? Spectol. Spectol, come on. Spectol, Ti ddim yn barod. Na, dwi. Okay, 1, 2, 3, red. Coch. North. Gogledd. Mid Wales. Canolbarth. Sun. Hael. Mackerel. Mecrill. Seaweed. Gwymon. Necklace. Mwclis. Sweets. Fferins. Fox. Llwynog. Frog. Broga. Rectangle. Petreol. Computer. Cyfrifiadur. Schedule. Amserlen. Time is up. Time is up. Time is up. Amser. Wel, ti Da da. iawn. Ti'n da Da for a iawn. sincere. Oedd hynna'n waith calad. Now we need another minority. It's our B. Come on. Derfyn yn O, B. dyma fo. Dyma fo. Hello there. Siamai. Ti'n iawn heddiw? Y wenynen eirfa. Di o ddim yn hapus. Dydy e ddim yn hapus. This is 4th week. This is brilliant. Dydy e ddim yn hapus. What should I draw on his face, Mary? Moustache. Moustache? Yn curly. And curly and Salvador Dali. Yeah. Okay, fine. Dim props. Moustache. Moustache. Bechod. Dim. Paid yn bod yn silly now, boy. A beauty spot mawr. O, ie. There we go. Nawr te. Na. Hyfryd. Paid. Okay, the scores. The scores as well mae'r from that. sgôr. Beth yw score Mari? Da-da-da. Da-da-da. Mari ar y top ar y leaderboard. O, Gyda 13. 13. Da Lucky for some, iawn. lucky for ti. Os fysa chi wedi bod yn symud drwy'r geiriau'n gynt, swn i wedi cael mwy. Wel, bas... If you'd have read them quicker, wy'n gwybod, y spectol, da i'r Ti'n brave yn spectol yma. At the top of the leaderboard, on our show, and... Okay. Nesa, geiriau croes. Ah. Yeah, words with an opposite meaning. Ar wythnos yma, sych Sych. a gwlyb. Gwlyb. Sych, dry. Dry. Gwlyb, the opposite, Sweet. wet. Wet. Sych, gwlyb. Sych. Gwlyb. Sych. I like... I know what sych is because Yeah. of white wine. Gwyn, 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 sych. gwyn sych os gwelwch yn dda. And somebody I know also likes white wine and very dry and lots of it as well. Is Wyn Evans, and he's in that shed of his again, isn't he?